Доҕоттор, убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт, быйыл 2020 сыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Нөөрүктээйбит нэһилиэгэр бэлиэ күннэринэн баай буолла. Ол курдук, Мэҥэ Хаҥалас улууһа төрүттэммитэ 90 сыла, Баһылай Манчаары төрөөбүтэ 215 сыла, Нөөрүктээйбит нэһилиэгэ төрүттэммитэ 300, Павловскай сэлиэнньэтэ төрүттэммитэ 170 сыллара, Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолата төрүттэммитэ 145 сыла уонна улуу киһибит лауреат Дьөгүөрэп төрөөбүтэ 135 сыла. Манан сибээстээн сэргэх кэпсэтии биэрибитигэр араас кэмнэргэ, уһун сыллар усталарыгар үлэлээн кэлбит, нэһилиэкпит тэрилтэлэрин үлэһиттэрин кытта көрсөн сэһэргэһэргэ сананныбыт. Ол курдук, бүгүн биһиги ыалдьыттыы кэлэн олоробут Михаил Дьөгүөрэп аатынан хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ферма үлэһиттэригэр. Биһигини кытта көрсө олороллор тэрилтэ тутаах үлэһиттэрэ. Тэрилтэ салайааччыта Петр Петрович Шамаев, үүт тутааччы Зоя Дмитриевна Торговкина, ветеринар-осеменатор Мария Семеновна Алексеева, доярка Макарова Матрена Ивановна, субан сүөһү көрөөччү Неустроева Марфа Николаевна, ньирэй көрөөччү Айгастурова Любовь Петровна, Ньирэй көрүүтүгэр солбуйааччы, ветеран үлэһит Брызгалова Тамара Афанасьевна уонна тракторист Федотов Василий Иванович. Үтүө күннэр. Бастатан туран, тылы биэриэхпин баҕарабыт тэрилтэ салайааччытыгар. Петр Петрович тэрилтэҕит туһунан коллективкыт туһунан биһиэхэ кылгастык кэпсээн аһаргытыгар көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн. Биһи мин алтыс сылбын Егороваҕа быйыл алтыс сылым, аҕам кэнниттэн үлэлии сылдьабын. Алтыс сылбын а так оттон этэҥҥэ үлэлии сылдьабыт 105 гына ынахтаахпын. 100 уопсайа 160 төбө сүөһүнү кыстатан туран икки хотоннун эргэ хаан хотоммутуна. Хаан хотон туттаммыт үһүс, төрдүс сылбытын кыстыыбыт. Аһаан хотоммутугар онтон абыраата диэххэ киһи курдук. Атаак эргэ хотоммут ремонт күүһүнэн туохтаабыт иһин тураахтыыр эргэ хотом. Эһиилгигэ улахан уочаракка баарбыт гынан барантан биллибэт, пока хаҥалааһынын хаҥа хотоммутун хаҥалыырын аллараа күн отсыпкатын хаҥалаатыбыт. Зоя Дмитриевна Ото биһи биһи маннык да үлэлээбиппит олох хоппуос эрдэхтэн этэргэ диэри кыра оҕордохпутуттан үлэлээн кэлбит дьоннорбут. Биһи билигин бу ымыы куораттарга иһин биир үлэлии сылдьабыт. Уонна оттон мин урут үлэлээн ааспыт коллективтарбын ахтан санаан ааһыахпын баҕарабын. Урут биһи Баҕаскай күөл уҥуоругар үлэлээбитим мин. Мин наар оттон үксүн үлэм даяр. Это дояркалыы да сылдьыбытым, ассигнатордыы да сылдьыбытым уонна үксүн наар үүт тутааччынан үлэлээбитэ. Бу билигин ааҕынан суоттанан көрдөхпүнэ, наар үүт тутааччынан онно арааһынай биригэдьиирдэр, урукку кырдьаҕас биригэдьиирбитин Капитонов Гаврил Семенович диэн өр сыл үлэлээбитэ биһиэхэ. Паҕаскай биэрмэтигэр манна Хаартаахха көһөн кэлэрбитигэр даҕаны кини үлэлээбитэ. Уонна олох эрдэ мин өйдүүрбүнэн Кычкин Николай Михайлович диэн баара. Ылыннары күчүө мин төрөппүттэрим эмиэ урут пиэрмэҕэ үлэлээбит буоланнар наар кинилэр кинилэр туохтары сылдьыбытым уонна наар бэйэм кыра сылдьаммын өссө арыыһыттыыр этим эмиэ. Оскуола үөрэнэ сылдьаммын коньякулба ол икки хара уохаҕам үлэҕэ киирбитэ. Онно көмөлөһөммүн тэбис-тэҥҥэ арыыһыттыыр этим. Онно биһиэхэ наставнигым билигин даҕаны ол ырааска иҥин уһуйбут киһим Старостина Александра Дмитриевна доярка чүөчэ бар. Эмээхсин ото билигин уже суох ол өлбүтэ ырааттаҕа дии. Ол эмээхсин наар такыйар этэ. Ол ол оскуола оҕото мин бэһискэ эҥин үөрэнэ сылдьаммын аҕабар киирэммин ол маарыла эҥин сууйар хатаабат да буоллаҕым дии. Ону дьэ көрдөрөр бэйэтэ бу сүрэҕэ бэлэһин дии. Олох үчүгэйдик курдук сууйар бастаан бэйэтэ бурдук гынан көр Зоя бу көр дии мөҕө-мөҕө маннык сууйар. Онтон аһасыҥыта этэн чэ сууйар көрдөр хайдах сууйдун диэн. Ону дьэ түктэммин кини курдук туттан онно оннук үөрэтэллэр этэ кырдьаҕастар биһигини. Олох ол ол кэмнэргэ онно Копылова Аграфена баар этэ, ким баар этэ уонна Илларионова Евдокия диэн баар этэ, Эргэ Пааскайга Сергеева Октябрина Петровнаны билэҕит билигин да баар кини, кини старшайдара Сергеева Октябрина Петровна этэ. Онтон биһи мин буона ийэм аах коллективтарыгар Ийэм үлэлиир этэ, конечно, Татьяна Павловна уонна Протодьяконова Евдокия Михайловна. Николаева Александра Константиновна итилэр уже уохтар ону кытта ким баар этэ Шишигина Матрена Егоровна диэн баар этэ. Үчүгэй убайы олох кыра оҕо был это биһи эдэрдэр булахчуохаҕына онно тэбиистэҥэ биһитигэр так киэһэ аайы тахсан бурдук сэлэһэн иҥнээн олорор биһи дьоннорбут суох оннук гымматтар ба ол Матрена Егоровна олох наһаа элэккэй наһаа туох этэ эмиэ ардьахха үлэһиттэр олох чыыс да бары ол бииргэ сылдьаннар биһитини ол уһуйдахтара ити кинилэр уйааһыннарын оттубурдук аныаха диэри үлэлииһиттэр буолла онтон кэлин хаамай бүтэһик биһиэ диирбит ол Протодьяконова Евдокия Михайловна олох 69-угар диэри үлэлээбитэ. Ону батыһаммыт биһиги оннук алта уонутун ааспыт дьонно билигин эдиибит суолун солоһобут диэммит олох. Эдиим Евдокия Михайловна өссө ол бүтэһик үлэлииригэр промежутка диэн урут туох көрөллөр этэ, миирэ. Бу дояркаттан ылаллар уонна бэйэлэрэ хас хонук 15 иҥин хонук батта. Олох уонча хонук түөттэ иҥин аһатан оло биир сиргэ чөкө көрөн онно ол 69-таах эмээхсиммит онуоха диэри үлэлиир. Ону кини көрөр этэ, кини кытта биир ким эрэ баар этэ. Ол Ньукулай. Ээ, Шуралын диэ. Николаева Александровын иккиэн көрбүттэр. Ол икки эмээххиттэрбит наһаа үчүгэйдик ол, ол кэнниттэн дьэ көрөөччүгэ барар этэ. Онтон мына олох бүтэһигэр бана ол эдьиийбит ыалдьан баран хаал 69-ун кэнниттэн биһиэхэ Попова Дария Семеновна диэн кэлэн эмиэ промежуткаҕа үлэлээбитэ. Ол кини эмиэ олох туохтаах кэлин ол промежуткабыт иҥин бүтэн быһыллыы-тоҕуллуу кэмнэрин ааһан баран Дария Семеновна биһиэхэ, биһи коллективка эмиэ өр сыл арыыһытынан үлэлээбитэ. Дария Семеновнаны хайаан да ахтыахпытын наада уонна субаттарга эмиэ бу кыргыттары кытта олох тэбис-тэҥҥэ эмиэ үлэлэспитэ. Дария Семеновна олох ахтылла илик быһылаах миһаныахпар. Уонна буолан мин биир арыыһыттыы сылдьан 13 сыллардаах өйдүүбүн. Биһиэхэ Ефремов Ефрем Михеевич диэн рационализатор оҕонньор баара. Бу холодильникпытын дьэ кини бу Ефремовский метод диэн бастаан били уунан бу сойутар холодильникпытын кини айбыта. Сөп, ол ону биһи арыыттыыбыт дьэ оҕонньорбут күн аайы сарсыарда аайы баар. Аны бэйэтэ улахан стаднай баай хайдах строгай баай көрүҥнээх оҕонньор, биһи улахан эдэрдэр буолабыт дьэ куттаныы бу. Кэл Зоя, бэрэбиэркэлиэххэ, туохтан ол хаҕана билигин Үүт ырааһын көрөргө курдук ити билиҥҥи ватнай дискалар курдук дискалаах этибит. Ол онон тиийэн де барытын курдук холодильнигын иһин бүтүннүү сотор ыраас тупиддээх дуу. Аны хотоҥҥо киирэбит. Хотоҥҥо киирэн аппарааттары бүтүннүү курдук дьэ ким кирдээн дьонно тутан ахан аҕалы. Көр бу, бу үлэһитим кирдээх, бу үлэһитим быраас. Онно биһиэхэ биир Садко диэн Хатас уола кэлэн үлэлиир. Дээдэ кэргэннээх манна кэргэним батыһа. Ол киһи олох да ып-ырасна. Чүөчэлэрим биирдэм да сыыһаллар. Дьэ бу эр киһигититтэн пример да ылын дии-дии дьэ биһитини мөҕүтэлээн биэрэр этэ ипириэ. Бокуонньук алдьархай кэнники билистэххинэ оттон бастаан куттанар курдук этим толлобут ба биһи. Олу бэйэтэ мээнэ күлбэт, үөрбэт олох прямой сылдьар олох көбүс көнө аны уоҕунан саатыр олох оннук өй хаалан хаалбыт. Ити кырдьаҕастар биһини угуйаннар оттон бу аныаха диэри сылдьар буолла уонна кинилэри тумнааммыт дуу үөдэн дуу кинилэр да айдыбыттара биһи да айдьабыт дьиэмит оттубутук сылдьаһатыбыт быһыылаах. Онон оттон өссө түптэ үлэлиир баҕалаахпыт коллективтарбыт биһиэттэрэ этэҥҥэбит бары этэҥҥэ бары таһаастаахпыт биһиэхэ тэрилтэлэр күүстэринэн үлэһит илиигэр көмөлөһүн биһиэхэ биир эмит үлэтэ суох киһини агитациялаан иннээн бу Ым Егоровтарга биһиэхэ бүлүгэр ити Ым Егоровпыт аатын ааттатан баччааҥҥа диэри дьаһайдыбыт бу өссө ити Ым Егоровтар Ым Егоровпытын өссө бастаан туохтуурга ити аат туохтааһыҥҥа саамай махтанарбыт диэн биһи Любовь Петровна Оконешникова уонна Анна Прокопьевналаах итини эмиэ иннэ эмиэ туора ноолоох этэ ону кинилэр туруорсаннар бу Ым Егоровпытын илдьэ хаалбыт. Ди олох эрдэ, эрдэ бастаан ыһыллыыга ди төрүттэр иҥиннэр диэн буолууга ол аакка Петровналаах Анна Прокопьевна. Анна Прокопьевна туруорсууларына. Уонна орто олох кэмҥэ вот Шамаев Петрович Аграфима директора этэ. Тараана кэмнэргэ үлэлээн ааспыппыт иҥин араас аренданан да бара сылдьыбыппыт да арендаҕа эмиэ онно биһиэхэ биригэдьииринэн Арендаторынан биһиэхэ Скрыбыкин Николай Николаевич үлэлии сылдьыбыта, барыта тус-туһунан. Онтон Светлана Егоровна кэлэ сылдьыбыта, Захарова. Итинник үлэлээбит дьоннорбут буолнайдар. Биһи үлэлээбиппит ыраатта дии үрдүнүттэн таххаһа буолбут дьоннор барыларын ааттаатах да манна бүппэт. Онон чэ барыларыгар этэҥҥэ буолууну эрэ баҕарабыт, олох ыалдьыман, сүтүмэн, доруобай эрэ буолун диибит. Мин ахтан саныам ааҕыам этэ мин холобура Леонид тыа хаһаайыстыбатыгар 45 сыл үлэлээбитим. Ол тухары араас-араас дьону кытта оччолорго сэбиэскэй былааска уруй-айхал үөһэ тахсыы өрүү наар тыа хаһаайыстыбатын били этэргэ дылы хотонтон Москва чугас диэн оччолорго эдэр ыччат ыҥырык кэлэр этэ. Оскуола, производство, вуз диэнинэн бараннар бу нэһилиэк билин саастаах дьоно барыта ферма нөҥүө үлэлээн ааспыт дьоннор. Нөөрүктээн нэһилиэгэ үксү үлэлээн ааспыта. Халайааччылар оччолорго сүрдээх эппиэтинэстээх, сүрдээх кытаанах, улахан требованиялаах буолар этибит. Аны ситиһии кыра да буола ситиһиилэрдээх буоллар наар өрүү бэлиэтэнэр буолар этилэр, бэлиэтиир буолар этилэр. Ол иһин күрэхтэһиигэ туохтаары миэстэлэһээри умса төннө түһүү үлэ алдьархай күргүөмнүк сэбиэскэй былааска барар этэ. Сэбиэскэй былааска. Аха, онно лозуннар ыйаналлар этэ. Аны туран туох ыыталлар этэ? Полит үөрээ ыыталлар этэ кэлэннэр манна биһитин сырдатан бараллар. Аны Ленин төрөөбүт күнүгэр биһи барахсаттар туох туттарар субуотунньук буолар да ол субуотунньук да ни при чем. Өссө зачет туттарар этибит ол Ленин брошюраларына. Оннуктар эмиэ баар этилэр. Аны бэйэбит үлэбит туһунан эмиэ экзамен туттарар буолар этибит. Онтон техника сенаторга эмиэ бүтүннэрдик дьон техника сенаторга биир нэдиэлэ киирбитим. Сенатор ыалдьыбытына сибээс. Дьэ, экономист кэлэн миэхэ аахта. Дьэ, бу сенатор самый главный. Эн үлэн сенатор үлэтэ суох буоларбыт тэрилтэ вообще эстэр. Ынах бачча төрөөтөөнө бачча привестээх буолуохтаах, бачча харчы, бу ынах төрөөтөөнө бачча суумалаах үүт харчыта. Дьэ, биһи тыа хаһаайыстыбата онон эрэ олорор. Пиэрмэ туга диэн. Айдахай ааҕыллар суоттууллар этэ. Дьэ, онон киирэн баран ол биир нэдиэлэн баччааҥҥа да бүтэ илик буолаахтаата дии. Син үлэлии сылдьабын. Онтон халайааччылар театрынан этэр буоллахха урут биһиэхэ тугунан управляющайынан Лукун Иннокентий Иннокентий Семенович алдьархай фитнестээх үлэлээбитэ. Оттон Марьяна Федоровна эмиэ этилбит тэрилтэ туохха тэрилтэ халайааччы э туохха управляющайынан үлэлээбиттэрэ. Ити хоппуос кэмигэр. Ити хоппуос кэмигэр. Онтон ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр уонна дириэктэринэн биһиэхэ оччолорго үчүгэйдик үлэлээбитэ мин ахтан ааһыам этэ мин одноклассникым Амаев Петр Петрович сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Оттон кини буруйа буолбатах, онно бүтүннүү Россия экономиката бүтүннүү эстэн, онтон бу биһи хаһаайыстыбабытын тутан кэлбитэ. Уонна биһиэхэ оччолорго эмиэ үлэлээн ааспыта Макаров Михаил Егоровиһы эмиэ өйдөөн ааһыахха сөп. Уонна биһи салайааччыларбыт оттон ити Дьячковская Анна Прокопьевна, ким Оконечкова Любовь Петровна, уонна били мин үөлэннэхпин Павловым, Юн Павлович. Аа, управляющайынан десе Юн Павлович Павлов Юн Филиппович Вот. Эмиэ күргүөмнээхтик үлэлээн ааспыта. Ол бириэмэтэ десе эмиэ ким үлэлээн Оконешников Василий Прокопьевич эмиэ ити уонна ити арый үчүгэй кэмнэргэ онтон ыһыллыы-тоҕуллуу бириэмэтигэр хаамай түбэспит ити Хамаайы Бүт Бөтүрүөбүс Кини хаамай ыарахан кэми кини ааспыта. Хаамай олох Любовь Петровналыын. Ити Любовь Петровналаах, ити Анна Прокопьевналаах, Хамаайы Бүт Бөтүрүөбүстээх, ити Макаров. Макаров Михаил Егоровичтаах ити бириэмэҕэ була ол дьэ биһиги күннээх ылыктыр дьэ проблема буолар этэ. Онно биһи хайдах тулуйан пенсия һоо, оҕо оҕон үөрэнэр, оскуола хайдах ыытаргын толкуйдуун, күннээҕи аһылыккын эмиэ биир проблема. Хайдах туораабыппыт эбитэ буоллар дьэ. киһи буоларбыт, ийэ буоларбыт быһыытынан сүрдээх Мин баччааҥҥа да кэлиэх быатыгар кэллэхпит диэн. Онно биһигитин сүөһүлэрбит абыраабыттара. Ити кыракый да була үүт туттара, маны хортооппуй ыһаммыт, манна ити онтукабыт эбиискэ-хабыыска буолан итини күннээҕи аһылыкпытыгар баһаамы туохтаабыттара. Онтон билигин махтаныам этэ биһи үлэһиттэр сааһырдыбыт, үлэһиттэр наадалар уонна буоланнар биһитин билигин сүрдээх өйүүллэрэ диэн бу чааһынай сүөһүлэрбитин уопсайга туруорабыт. Аны ити бу директорбыт Биир Петровичка махтаныам этэ. Онно биһи олох улаханнык абыранабыт. Саарбыт дьоҥҥо чааһынай хотоҥҥо кэлэн манна үлэлииргэ манан аҕай буолбатах. Уонна то оппутугар тэрилтэбит олох оппут чааһыгар олох оттоон биэрэллэр. Ол эмиэ үчүгэй. Ити курдук биһи күн бүгүҥҥэ туту үлэлии сылдьабыт. Ахтан санаан ааһар эбит буоллахына, нэһилиэк бүтүннүү үлэлээбитэ, ону киһини барытын аҕыннахпытына бырастыы гынар ититиэ, толо кыайан ааттыыр кыахпыт суох. Манна бу кэлэн иһэр араас дааталарынан. Маны биһи Михаил Егоров аатын сүгэргэ быһыытынан биһиэнэ 135 сылбытынан бэйэбитин бэйэбитин эмиэ эҕэрдэлэһэбит. Уонна нэһилиэк дьоннорун барыларын ити бары дааталарынан барытынан эҕэрдэлиибит. Уонна олох ыалдьымаҥ, үөрэ-көтө сылдьан ыччаттаргыт этэҥҥэ буоллуннар уонна дьоллоох буолун, доруобай буолун. Түгэнинэн туһанан бары бэтэрээн үлэһиттэри, кырдьаҕастарбытын, урут биһигини кытта тэҥҥэ үлэлии сылдьыбыт эдэр кыргыттарбытын элбэхтэр этэ. Эдэр кыргыттар да кэлэн үлэлии сылдьыбыттара биһигини кытта. Уонна кырдьаҕас дьоннорбут, урукку тойотторбут, хотуттарбыт барыларын бүттүгэйгэ элбэх дааталарынан эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буолун, доруобай буолун. Уһун үөрэнин. Үөрэ-көтө көрсүбүккүтэ махтанабын биһиги. Уонна эмиэ баҕарыахпыт эмиэ кытаанах доруобуйаны, уһун үйэлээх олоҕу, үлэҕит таһаарылаах буолун, тэрилтэҕит кэҥии турдун, хаҥа бэйэттэр кэлэ турдуннар, бэйэҕитин харыстана сылдьын.